Mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, mnĭt anei kmei kiăng pđŭng đĭ hŏng klei ruă ruê kơ pih păng klei hdĭp knŭk kna kơ tar ƀar anih ta ƀă plei brei ih ƀuh klă leh thâo pơñen kơ klei hdră knŭk kna Yuăn arăng hmâo dưm hdră kơ ñu kiăng ñu mŭt hŏng klei pul ƀuôn hgŭm prŏng leh dŏng djru kơ ñu hŏng klei đĭ piar. Yua anăn mĭt wa ah, kơ klei anei hlâo kơ mei kčưm, blŭng hlâo mei bơni kơ pih păng ayŏng adei amĭ ama, nĕ prŏng. Ƀing ih mâo krăp dlăng asăp mei pđŭng blŭ hŏng klei ruă ruê Dega News. Brei tar ƀar anih ta ƀă kwar brei ih ƀuh klă. Klei truh ƀơi lăn čar Việt Nam, leh dŏng hŏng knŭk kna, wăt kna ƀuôn sang, hiưm pă arăng, wăt kna hdră leh ƀiădah kơ klei bhiăn kơ ñu kiăng đĭ piar lĕ. Yua anăn klei anei mei brei ih ƀuh klă thâo pơñen mei kơ răk ƀiă hŏng klei Yuăn. Ñu lĕ hŏng klei dưm hdră mă bruă kiăng đĭ piar. Leh dŏng hlâo arăng kơ mŭt, kiăng mŭt mơ̆ng tơpul mă bruă phŭn hgŭm prŏng, hgĕt arăng brei ñu ngă. Yua anăn sui thŭn jŭn blan leh, ayŏng adei amĭ ama, plei pla. Ƀu djŏ prŏng anei ôh, mă mơ̆ng thŭn 2001, truh pă thŭn 2003, thŭn 2004. Arăng kñăm ñu thŭn 2006, 16. Arăng kiăng thực hiện pih păng kơ klei bhiăn anei. Samơ̆ mơ̆ng thŭn 2016 anei ƀă truh ară anei. Ñu tŭ, ñu ngă leh ka, ka ƀu ngă ôh. Ñu keo djai anăn, ñu tui dlông kơ klei bhiăn arăng. Yua anăn mĭt wa, kơ klei anei mei kiăng brei thŭn 2022, thŭn 2023 anei lĕ. Thŭn 2022 ƀiă pih leh. Dŭm dŭm blan dơ̆ng. Leh thŭn 2023 anei hiưm pă. Thŭn 2022 anei arăng brei pjưh hĭ pih păng. Klei ñu ơ, klei ñu mŭt, hŏng klei ñu ƀu tŭ ơ, hŏng klei bhiăn arăng lĕ. Hdră anei arăng sơ̆ ngă bruă kiă tui hŏng ñu ƀuăn krơ̆ng. Yua dah ƀơi luật quốc tế lĕ păt ta ƀuh pih păng ayŏng adei ƀuôn sang amĭ ama. Hŏng klei bhiăn luật quốc tế lĕ rĭm ñu nao. Rĭm ñu nao arăng mâo brei ñu ký pô mô tô sa săp hră arăng brei ñu ký leh dŏng brei ñu ƀuăn krơ̆ng kơ hŏng kơ pih păng bruă kơ ñu mâo ngă. Pô mô tô kơ klei bhiăn anăn ta đom nư kơ arăng ayŏng adei amĭ ama plei pla. Arăng lĕ blan kơ ih dui tla. Anăn ta krŏng mă ta, ta lĕ mô tô ñu. Blan 7 mô tô ñu ta mă prăk arăng, ta lĕ truh blan 12 ta tla. Tla djăp yơh. Mông anăn ih ký ƀơi anăn mơh. Samơ̆ truh blan 12, ih ƀu tla ôh. Klei anăn hiưm pă ta mă bruă lĕ. Blan 12 ih arăng ƀu tla ôh, tơdah ih nao rơkâo klei pap, anăn ñu arăng keo, tơ ih arăng tui dlông dŏng, arăng tui dlông hiưm pă lĕ. Blan 12 ih ƀu dưi tla ôh nư anei. Blan kơt ih kiăng dưi tla, anăn ih dah ih nao rơkâo klei pap, arăng si tui dlông dŏng. Samơ̆ dah ih ƀu rơkâo klei pap ôh, arăng khuyết điểm, arăng čih ƀơi anăn lĕ, arăng kiăng nao mă mnơ̆ng mnuă yơh. Ƀu mâo phara lĕ bruă lăn čar mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Tơpul ƀuôn hgŭm prŏng, ñu dôk hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo lĕ ñu dôk kiăng leh. Anei lĕ mơ̆ng anei pnăp dŏng arăng si dưm kơ Trung Quốc. Yua anăn mă mơ̆ng hruê anei mơ̆ng anei pnăp blan 10 anei truh blan 11. Anăn ƀơi lăn ala anei lu wăt pă anih lăn čar Việt Nam. Lu kơ ta lĕ mơ̆ng châu Á anei lĕ mâo tlei arăng trŭn mă bruă kiăng hŏng tlei tŭm tư̆ tŭm đơr kiăng pơkra. Anih ƀơi ka ƀuh mâo tlei rngai ôh, anih anăn ta si mă bruă. Anăn kâo kiăng răk kơ tlei bhiăn kơ Việt Nam ñu mâo tui mŭt mơh. Ƀiădah ñu pơkra leh. Dah ñu pơkra kơt ñu kiăng dah ƀơi tơpul arăng. Mơ̆ng anei pnăp. Mă mơ̆ng blan 10 anei truh blan 11 anei. Yua anăn ñu lĕ arăng kñăm anei lĕ, ñu yâo anăn Best News dah kơ tlei bhiăn anei lĕ, ñu lĕ cần làm gì để sẵn sàng hiện thực hóa các cơ hội từ Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên quốc gia Thái Bình Dương, CPTPP ñu yâo, là câu hỏi đang được dư luận rất quan tâm. Ih ƀuh yơh. Anăn tlei anei ta ƀuh pih păng bruă anăn, tŭm đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ta ƀuh anei lĕ či čiăng arăng brei arăng pơñen kơ tlei hdră anei. Kơ pih păng wăt kơ ñu pô. Bày tỏ quan điểm ñu yâo của mình trên cơ sở nhiều năm nghiên cứu các cam kết về hội nhập quốc tế để thông qua những hiệp định thương mại tự do FTA giữa Việt Nam và nhiều nước trong khu vực cũng như trên thế giới. Ñu lĕ kiăng mŭt hăng klei đĭ kyar, klei pih ƀơ̆ng hăng hiăm pă kơ tlei ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng. Anăn kơ tlei anăn ktum klŭm mĭt wa, plei pla. Ta ƀuh ară anei tui hăng knŭk kna Việt Nam. Mơ̆ng anăn hiăm pă, ta ƀuh. Ñu mă kngan ƀuăn krơ̆ng. Mâo tlâo, năm, păn, 90, 12 boh čar. Ñu ƀuăn krơ̆ng hăng lăn čar anăn. Leh dơ̆ng ñu ƀuăn krơ̆ng hiăm pă, ñu lĕ, anei ñu 12 boh čar anăn lĕ, arăng áp đặt tơ ñu lĕ pih păng prăk riêng đặc biệt Việt Nam. Ñu mă arăng thâo pih păng rĭm ñu nao ƀuăn krơ̆ng ƀơi tơpul ƀuôn hgŭm prŏng anăn lĕ. Rĭm ñu nao rĭm ñu kĭ. Dah sa đuč. Yua anăn ñu tăm brei tăm dih ta mơ̆ mă mơ̆ng hlâo dih, mă mơ̆ng 2015, 2016 ñu lĕ Việt Nam đã được tự do thương mại WTO ñu lĕ. Toàn cầu. Đĭ kyar yơh, lăn čar kơ knŭk kna Việt Nam. Anăn tlei anei ta ƀuh hôm mĭt wa. Tui hăng ñu pơhiăp, pih păng prăk ƀu djŏ msĕ hăng tui ñu anăn ôh. Anăn ñu lĕ anei. Bà Nguyễn Thị Thu Hằng. Pap ñe, bà Nguyễn Thị Thu Trang, Giám đốc Trung tâm WTO và Hội nhập Thương mại Công nghiệp Việt Nam, VC, nhận định khác với các FTA được trước đây là một hiệp định toàn diện, tiến bộ và tiếp tục hầu như phần lớn các tiêu chuẩn cao của TP trong các vấn đề. Hình như đuč ta lĕ. Hiăm pă lĕ tlei ñu pơdah, hiăm pă Yuăn pia ñu sẵn sàng anei. Kơ tlei mă bruă kơ pih păng kơ bruă kơ ñu ngă. Mơ̆ng anăn ih thâo leh hiệp định thương mại tự do. Mơ̆ng anăn ñu liên quan về tôn giáo, về nhân quyền. Kơ tơdah ñu lui kơ tôn giáo, ñu huĭ ngă lăn ala. Pô ñu nao kơ nhân quyền. Pô ană ƀuôn sang ñu lĕ, kiăng mâo tlei ngă nhân quyền lĕ, nhân quyền lĕ, ñu yua. Nhân quyền kah ñu tui mă kơ đảo Hoàng Sa, Trường Sa. Tơdah ñu mâo yua kơ tlei nhân quyền lĕ jing, ñu jing mĭt kơ đảo Hoàng Sa, Trường Sa. Anăn tlei anei ta ƀuh mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Pih păng ñu lĕ anei. Từ góc độ của các cơ quan quản lý nhà nước, bà Trang cho rằng trước hết của các cần phải tuyên truyền phổ biến về CPTPP để không chỉ các cán bộ đi thẩm phán và đi đàm phán và các bộ máy ban hành thực hiện thi chính sách nhiều điều hiểu được về cam kết của người dân với trong nội bộ của Đảng. Anăn ñu lĕ hă anei trong nội bộ của Đảng kơ ñu hă anei lĕ mĭt wa ñu lu lu hăng tlei dôk tơwăl. Mơ̆ng tơpul nội bộ của Đảng ñu lĕ lĕ ñu pih păng ñu nao ƀuăn krơ̆ng hăng lĕ lĕ ñu ngă pih pih yơh. Săm yua kơt mơ̆ng anei pnăp lĕ ñu tơrŭng. Anăn ană ƀuôn sang ta pih păng pơ anih lăn čar Việt Nam mơ̆ng anei pnăp mơi brei ih rao klă lăng pơñen. Dah kơt ƀing arăng brei ih nao ur krao tăm. Leh dơ̆ng nao mă bruă tơpul lu, hrăm hăng tơpul Yuăn, ƀing ih năm nao. Yua dah mơ̆ng anei pnăp lĕ, mâo ană ƀuôn sang Yuăn pô yơh rŭng. Tơdah kiăo tui ñu mâo čih anei lĕ. Rŭng lei, rŭng chính trong nội bộ ñu pô yơh, brei ur ană ƀuôn sang ñu ur. Leh dơ̆ng brei knŭk kna đậu sổ ñu lĕ. Khăm pơkra kơ tlei phiăn anei. Mơ̆ng ñu ur hiăm pă, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ tlei mơ̆ng anei pnăp. Trong nội bộ ñu ur lei ñu păng dơ̆ng. Anăn ñu lĕ jing knŏng quyền lực ñu, tlei prăk ñu, tui pơgang, tui yua tơhan. Leh dơ̆ng ñu pơgang có thể ñu pơgang trong nội bộ ñu pô, mơ̆ng trong cuộc họp ñu pô đih. Săm pơ kơ ană ƀuôn sang. Ƀuh kơ tlei anei, ană ƀuôn sang ñu pô. Tui mơh ñu mkăn. Yua anăn tlei kơ mei ptă riêng kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Đêga ta nao năm liên quan hŏng bruă ñu ai ñu yơh. Ñu sa ôn kuah ô, ô tlam ô, ñu si rŭng kuah rŭng, rŭng tlam, rŭng, ƀing ih năm tơlŭk, ñu wăt kơ mei dôk anei mơh msĕ mơh. Yua dah mei dôk anei mâo mơh tơpul arăng mtă, pih păng bruă kơt mâo tlei truh anei dih ƀing ih năm rŭng hŏng arăng ôh. Yua dah anăn pih păng hdră ƀơi lăn anei lĕ yua dah mơ̆ng anei pnăp. čar ƀai ñu djŏ čar anăn jing mâo tlei rŭng răng. Yua anăn mĭt wa ah kơ tlei mâo mta kơt ôh mei ptă tơ ih, rơkâo pap mñai pih păng mei hŏk mơak bi ih krăp dlăng kơ tlei hdră truh mơ̆ng anei pnăp, blan 10, blan 11 anei, mơ̆ng anei pnăp ta krăp dlăng hdră ñu hiưm pă lĕ, tlei truh. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plei, kơ amĭ ama ayŏng adei plei pla khăp ing, tlei ta dơ̆ng tơ ih.